Emmadei, 28 stig að tap í fyrsta heimaleiknum enda með Haukum. Geturðu leitt með þessi gegnum, hvað fór úrskeiðis hjá okkur? Þeir hittu svakalega vel, þannig að hérna, við fórum fljóta yfirvart svona um hvað við værum að gera í vörn. Og hérna, þú veist, þeir halda 55% tryggjastæðanýtingu gegnum leikinn. Þannig að það svona, það var svakalega erfitt einhvern veginn að klukka þá varnarlega, en hérna, vörnin okkar var svakalega hæg og soft og hleypti þeim svolítið í þennan skotleik. Vörnin hjá okkur, hún var betri fyrri hálfleik heldur en í seinni hálfleik, en skotin hreinlega vildu heldur ekki niður hjá ykkur? Nei, ég meina, ég, ef að Ágúst skoði, þú veist, er 0 af 11 í skotum hjá okkur og average er 0 af hérna, 4 í þristum og 1 af 8 í skotum, þú veist, þá vinnum við engan. Þetta er ekkert, þú veist, við getum æft okkur og teiknað upp hvað sem er, en ef við bara leikirmenn hitta ekki úr neinu, þá vinnur bara ekkert körfbolta leikir, sko. Ég er að einfalda þetta, þetta er ekki bara það, en svona eðlilegur skotleikur, svona meira að segja fyrir neðan venjulegan skotleik, þú veist, þá hefðum við svona náð að halda okkur kannski allavega í sjens þrátt fyrir svona alveg gríðarlega lélegan varnarleik okkar megin. Það var það fyrsti leikur um tímabilið að fá að byrja þetta heima fyrir framan ykkar ánendur. Er ekki leiðilegt að fyrsti leikurinn sé tæplega 30 stiga tap? Jú, það er mjög leiðilegt. Næsti leikur hjá okkur, þeir spili, hvað er það, næsta fimmta laugardag? Laugardag, já. Og spila, fá að bíða með þetta tap núna á bakinu í rúma viku, eða ekki svolítið leiðilegt að fá að fara strax á kvitta fyrir þetta, eða þurfum við að fara aftur í, inn á rannsóknarskrifstofuna og hérna, reyna að bæta einhverju hluti hjá okkur? Nei, þetta snýst ekkert það að við séum eitthvað að fara að breyta einhverjum hlutum. Við þurfum að gera hlutina sem við erum að reyna að gera bara miklu betur, þannig að það er bara fínt að við fáum einhverjar 7-8 æfingar. Kæra þakka með þig og gangi okkur. Takk.